si paus kecil yang pemalu. Di laut biru yang luas, hiduplah seekor paus kecil bernama Lulu. Tubuhnya biru keabu-abuan, matanya bulat lembut, dan suaranya lembut sekali. Namun Lulu punya satu masalah, ia sangat pemalu. Saat ikan-ikan lain bermain kejar-kejaran, Lulu hanya bersembunyi di balik karang. Saat ada pesta di terumbu karang, ia lebih suka berdiam diri sambil mendengarkan dari jauh. Suatu malam, saat semua makhluk laut tidur, Lulu mulai bersenandung pelan. Du, du, du. Suaranya merdu seperti nyanyian yang bisa menenangkan ombak. Tanpa disadari, suaranya terdengar sampai jauh. Ikan-ikan kecil yang mendengar jeti tidur lebih nyenyak. Penyu yang gelisah merasa tenang. Bahkan arus laut pun seakan ikut melambat. Keesokan harinya, kota Karang dilanda masalah. Ada badai besar yang membuat arus jeti deras. Semua anak-anak ikan ketakutan. Apa yang harus kita lakukan? Tanya Mimi si udang kecil. Kalau arus terus kencang, rumah-rumah kita bisa hancur, kata Cero si kura-kura bijak. Semua hewan laut panik. Lulu ingin menolong, tapi rasa malunya membuat ia ragu. Saat malam tiba, arus masih bergejolak. Anak-anak ikan menangis, tidak bisa tidur. Lulu melihat itu dan hatinya tergerak. Aku harus melakukan sesuatu, gumamnya. Lulu menarik napas dalam-dalam lalu mulai bernyanyi dengan lantang. Suaranya bergema di seluruh laut. Lagu Lulu begitu indah, hingga arus laut perlahan melembut. Badai mereda, dan semua makhluk laut merasa aman. Ketika pagi tiba, kota Karang kembali tenang. Semua hewan laut bersorak, "Hidup Lulu, suaramu menyelamatkan kita." Lulu tersipu malu. "Aku hanya ingin membantu." Tero tersenyum. "Lulu, kau harus tahu, setiap dari kita punya bakat. Jangan takut menunjukkannya." Beberapa hari setelah badai reda, Lulu sedang bermain bersama sahabat barunya di kota Karang. Tiba-tiba datang seekor belut laut pembawa pesan. Ia berkata, "Lulu, Raja Laut dalam mendengar nyanyianmu. Beliau mengundangmu datang ke Istana Mutiara." Semua hewan laut terkejut. "Wah, Lulu, kau diundang oleh raja sendiri," seru Nemo si ikan badut. Lulu gugup, "Aku ke istana, tapi aku hanya paus kecil." Namun sahabat-sahabatnya memberi semangat. "Kau bisa, Lulu, suaramu istimewa." Lulu pun berangkat bersama sahabat-sahabatnya. Mimi si udang kecil, Sora si kuda laut, dan Piko si gurita cerdas. Mereka melewati lorong karang sempit, hutan rumput laut yang gelap, hingga jurang laut dalam yang sepi. Di tengah perjalanan, mereka menemukan ikan-ikan terjebak dalam jaring tua. Lulu ragu, tapi Piko berkata, "Kita tidak bisa membiarkan mereka begitu saja." Dengan kerjasama, Piko menggunakan tentakelnya membuka simpul. Mimi menggigit tali, dan Lulu mendorong jaring dengan tubuhnya. Akhirnya ikan-ikan itu bebas dan berterima kasih. Setelah perjalanan panjang, mereka tiba di Istana Mutiara yang megah dan berkilau. Raja Laut Dalam, seekor paus besar berwarna perak, menyambut Lulu. "Lulu, aku mendengar nyanyianmu mampu menenangkan badai, tapi bisakah kau bernyanyi untuk menyatukan hati makhluk laut yang berbeda-beda?" Ternyata ujian Lulu adalah menyatukan ikan-ikan dari berbagai kelompok. Ikan cepat yang suka bersaing, ubur-ubur pemalu yang selalu menghindar, dan gurita yang selalu ingin menang sendiri. Mereka sering bertengkar. Lulu merasa takut. Bagaimana aku bisa membuat mereka rukun? Lulu menutup mata dan mulai bernyanyi. Kali ini bukan lagu yang menenangkan ombak, melainkan lagu ceria penuh semangat persahabatan. Nada-nadanya membuat ikan-ikan tersenyum. Ubur-ubur menari mengikuti irama, dan gurita ikut bertepuk tentakel. Perlahan semua hewan laut yang tadinya bertengkar, mulai bermain bersama mengikuti alunan lagu. Raja Laut Dalam berkata, "Hebat sekali, Lulu. Suaramu bukan hanya menenangkan, tapi juga menyatukan hati." Lulu kembali ke kota Karang dengan bangga. Kini semua hewan laut memanggilnya penjaga harmoni laut. Lulu berkata kepada sahabat-sahabatnya, "Aku dulu pemalu, tapi kalian mengajarkan bahwa keberanian bukan berarti tidak takut. Keberanian adalah tetap mencoba, meski takut." Suatu malam, seluruh kota Karang diliputi kegelapan. Mutiara cahaya,
yang selama ini menjaga keindahan dan ketenangan laut. Tiba-tiba meredup. Kenapa cahaya mutiara padam? Tanya Mimi si udang kecil panik. Karo si kura-kura tua menjelaskan. Konon, mutiara itu harus diperbarui setiap 100 tahun dengan cahaya murni dari nyanyian hati yang tulus. Jika tidak, laut akan dipenuhi kegelapan dan perpecahan. Semua hewan laut saling berpandangan, lalu menatap Lulu. Lulu, hanya suaramu yang bisa melakukannya untuk menghidupkan kembali mutiara. Lulu dan sahabat-sahabatnya harus pergi ke kawah cahaya. Perjalanan tidak mudah. Mereka melewati arus berputar yang kuat, karang tajam, hingga kawanan ubur-ubur listrik. Piko si gurita melindungi dengan tentakelnya. Sora si kuda laut mencari jalan aman, dan Mimi memberi semangat. Namun, semakin dekat ke kawah cahaya, semakin gelap lautan. Lulu mulai ragu. Bagaimana kalau suaraku tidak cukup kuat? Di dasar jurang, mereka menemukan kawah cahaya. Tetapi mutiara raksasa di tengah kawah sudah hampir padam. Hanya tinggal sedikit kilau redup. Dari dalam kegelapan terdengar bisikan. Tidak ada gunanya. Kau hanya paus kecil. Suaramu lemah. Lulu gemetar. Ia hampir percaya pada bisikan itu. Namun sahabat-sahabatnya bersuara keras. Tidak. Lulu, kau sudah menenangkan badai. Kau sudah menyatukan makhluk laut. Kau bisa melakukannya lagi. Lulu menutup matanya, mengingat semua kenangan indah. Tawa sahabat-sahabatnya, kota Karan yang penuh warna, dan persahabatan yang tumbuh. Lalu ia mulai bernyanyi. Suara Lulu bergetar, lalu semakin kuat, semakin indah. Mutiara yang hampir padam perlahan menyala kembali, memancarkan cahaya pelangi yang menyebar ke seluruh lautan. Kegelapan menghilang, makhluk laut bersorak, dan laut kembali damai. Raja laut dalam muncul, suaranya bergema. Lulu, keberanianmu telah menyelamatkan lautan. Mulai hari ini, engkau adalah penjaga cahaya laut. Lulu tersenyum, aku hanya paus kecil, tapi dengan sahabat dan hati yang tulus, aku bisa besar untuk lautan. Sejak saat itu, nyanyian Lulu bukan hanya menenangkan atau menyatukan, tetapi juga menjadi cahaya abadi yang menjaga seluruh lautan tetap damai.